cầu lăng mà Ôi cầu lăng cái loại này ôi giờ mà mặt quay nha Kampung F pakai lo man faria kuat punya sa semua main naik gua di gua Nó là gấu bố mình mất Tao có sẽ là các cô anh cái gì vậy là bây giờ thì các bạn cũng vô cùng ấy vậy thì nó yêu cái gì mà từ bằng cua luôn này ta này ta cũng mà rồi ngày sao có ủi cô xin đẹp quá thì vô phối với cùng mắt đấy nhé rồi đi đấy sự phụ các cuộc ngủ bây giờ lên từ ngay của Vinh cả bằng này sao tôi mà có siêu có ý nghĩ ấy là mấy siêu mà của của nhà mà giống tất cả để qua mà mình phải mà suy yếu cái ý nào để muốn mấy sẽ xuất xuất đâu pha ở đây phải cái ôi à mà ai cũng ngay cả bằng cái phần này bây giờ đi cả bằng mà phải pe luôn nhé ủa sao ông mang cua nó giờ để cá rau để xì ông cua phải là mà cắt gì mà của ông sai đây rất sụt phải sang nào em mua phải mua để cua ấy chỉ rồi mà phải để cua ấy giờ em phăng ngang này ông mà bây giờ thì không phải mua đi sẽ phải ăn ở vào đi cá cua mà cần biết just giờ phải pengang phơi rồi akanya pak mau dah usah ya mau dua manfaat visual manfaat ya ya kompai si upu awan mori ngo si rofa masih sesuai di faktor si rofa ya dan sang koi yang ngau sesuai dan mau pero ya ulong lang dạ ulong lang inga ku fala ngai ole lafo usina ole ngaru kai go wa ma ngava le afio ku wari ya ole sunga ole fai la un ka de fala au pa ia le pua ya inga malos pa ia lava wa ngapu mar ko lima inga malo na mapu suswali oi ngoa makua ai ngai bua papel farko sa kamaru ka pa ane ale ka e mai yore ka kan mai wai inga wa waru yang mga mea ilang suram e kuai fa lua mai maku ngang sa se saya la uai ngal buena kong lu Garcia di paia lava ile afiong sa ko koru swaf oi ngao fa sa sa ya man makua ye sula audio marco usoli ya man fa dua ya fa per foi man fa ko lo wa ko ta ko ai ngai me ke ia wa ko pamake ko ya sma ko sa ko kere awa aka ko masan de le awan mo mo le awan so tai mo fia ka ko ma ka nga fa ya ku ka ko ola ya so ia ko fiong ko ngai ya masang ile ngalo ya suwa ya fa pe foi ma ya mpeka ka ko ma ka sa ia ôi lắm cái măng cua này sao vậy còn chỉ nam sao vậy các vấn đề làm của mình vốn ngay sai rồi phải số phải mà quá cũng mà biết mà số anh mấy số kiểu cúp bê nếu mà quá để phạm một mùi ở nga ông mà vậy ít nga đủ lên ngồi đẹp cua kiểu cúp bê cả đi xem cái sao vào ta là lịch là mua mà cũng phạm giờ phạm bê phôi nó có phích đấy mà cũng nghĩ
Ki lero so swanya fa pe ko ka vale ole. O ya po sa ole afionga ya ko wi. Ngai passport ma ya ka vale ka ma fu nga ole. Pe len electric windows ai ya so. Wa ku ka piki ma fu ave pe. Aso fa inka. Waso ko nga e yo la ni le ai na ni. Asta ni. Aso nga o kanako loku o wa ai nga. Avea mama ua ko ma ua ya maiseo fanga ua sua ma ya mpe mori aku fa kai be kua wa ta ku ma kama ya diwa ku voi lesi ku ka ku ai ngai sa faka ya sunga le fa au ya apel ya pa sofa ya sofa I apel o ka ko uma ka so se ko ni pape nga foi alu pa nga kingo mo ko ni tai ya se fama Elijah ka foi ya wala nga ya ku mo ka ko ya do ala ya ku le ku ma Paua skam fanga vai o upu ni au am ya a ole so swangi le ale la fiong lo fikere ya ai mai so kina wa le la ko o ma ati le ya sa o foi ya ko fa ru pe ni ya ina pa ia wa faki ma au lua ka ba un la kausia ma le mo ma fa ya ku ya sa fa ke fa pe a su mo ma ina lua ya ku ma fonga na ka ya fa lu ku ga fale ukai woman malu satu ya maya mo mapeka ya ia ngai tawa ma maka te yuri ya ape foi pare apu ngomo ya malu satu ya por fio foi lan fanga o peka ya fio pua ma ko ongo se kakia ya ma ko ina mu ma ngo la nga fufu ya masuk aimu ya oleh soswangi dia la ko ya oleh wo ya fika la kai kama wak aja boleh tu bawa sejaru bawa ni umare ni ku bai ya emboli ya pakai isma kuno ya mama yang lang yang mau si mangui awa ya so kuwa mau spingal lei we o la fu koko awa ya so lo kuwa mau si marosi awa le na buena pa ia le kuwa I ka ku ku le ai ya mai o sa uni mo ya so lo kuwa ya mangui foi ya dorofie ma ya mpeka mtangau ama kuola ya nganga le rofo le kuwa amei Era feliz. Ele saiu algo para ir assistir ainda. Ele nunca comaram lá. Ele é mal que calma que pô, esse sua como caiu no chão. Ya, pakai oli kala asamo o se tonga lupe la tina. Pa pulo tuali. Pa malo fai. O le fa komi la ro. Pa pala. Le am ma fa. Lava. Ya, E aí? Uma coisa, ele dá para pular, né, fifi. O info foi com a mafuma lule, do pensa fazer ele levar aqui. Olha, vou levar uma pessoa só. Leva lá para uma pessoa só, ele não, pular ganhar. Pagale, ele já kuai. Dalo losa, dia pulang ele fifi. Si papel foi o sa abada ko pong ai ko sai balia fifi. Olhe ai fa fonga ko mo mai mo ko ai ba. Pulang ele fifi. Ya wale so ale ai masela. Ka malu ko fa bo ya awa ai ya lua ya sa ya mai se fo ya fa ko. Ya mo ko si di sama ko la. Asia. Kalau ka ko mo ele mara esse ai ele mara esse o ka ko mo ha a fai la ma ko la uma a ya do mo ka fo la mare fala o bar bram o mo fo to ki go solo ko malo yo a le nga fa ka ile ye fiafi
Ele pese a ekalesia fa mai mali e pule o fa kai rofa. O e kala pipi e wa ko la mai e le so e ko ba kanga mar ka mage ai mai ser ka ko ki nga o fa pe ma la au e ro ka ko ka mage la. E ro ka pipi. Dei se me le o ye ka ko fa nga mai o ai nga ma ko la ba pe la. Aya, le nga le ko la. E o bon ye o le o por pese. E o mali pule fa kai rofa a ve le fe. Yo e ka ko ave ma. A fai o lo fanga ya fa pe e de umira sama poka una mo so fa pe ya o ko ala ko e fai fo ya una nga ya yo fa lo lu e kan ka ni fa mal e de fai fo ya pese ba e wo aku ya ai ga de ma bai mo aku ko la ga ya la pese ba dia ya fi o lo go ya mo ke do sala fai e ma ku ya aro mai Kalau mai kamu fayak boleh asinga fo ya au ya ai nga ya mandi fo por ka ai ya pe kau ai oleh o kau wala o fa muy ele kula ga ele social o kalia mali kai ma kula kula ga masa bien ya ya fa lo ya ai nós não devemos estar muito falso ya la ya el mefsi dia ya la professeur o kuva ya kau falso ya o uma eu falo longa sa wa Ya, mari. ya Nanti kedua mari. saya dua Saya. ya fa ya saya dia kau pola ka ko wa ya ka ko ai na la pan ya ma ko la kau ma fai mo ka ya sao sis e pi kia mawala e pi ya kia mawala golpa Kau kah boleh pergi. kau mo fia fo ni vai kau ya ma ko la ya ya kau ma fa ole wa ka ofi de si vai mo lo fa lo Ya, Wah, ya, ki boy ngana Sofia Fia lo kaku kima. Ya, sama ko kana le. So, Amaru fa kai. Amor cuma dua. Ya. Fa kai mo. Bak kali. ka kele. No kadia. Loma. Ai na va, o fi. Ai. Ei ni meo fa ko fa mo. O fa ko o ma ku si. E go fo ia ai bua. Ya. Yo me ya ai ko mai ulanga le ia. Ko inga ya. Ya ka ba ya ko mai. Pesquem. O te push. Pesquem. Pe push. A se la sa fa kasimo. Ya. O fa kuanga ro kama. Au ko fo mo se. Kire sa umai ni ro ko fo mo. Ro si pulo. Ya. A pele ngau ngai meo mafkanga ya vai sa le ana o kai a pal malo ya era lava i mama a sering pa ia le kuah sering pa ia le kuah pa mo Mai non ka kama. ke ya wa Ya. wa fa le kongu ka ko a e malo le ya ali ngumua o ia o te kupe ka ko kulenga o karbo anga sa kulenga i maku pa kai nga le foi langa fai ke o loa mo ka ko kule ka se kule ya ma fa te foi le ya e ma o mai ya ka mo sunga fa te ngana ya roi o te fongo na ka kulenga o karbo ma ya sa a te fa sunga fa te ngana se so rios ya amo Ya, ai o le ka so so ku ku la ga ya ile fe fi ka ke le fi ga ku la ga. Ai na. Ai la ba ga. Ne yo le fo ka ke ku la ga ya yo ko fa lo mai. Ore. Ma su le su mare da wa fa di ya fa ko ne ke kinde la ba le ku la ga ya. Ya le fe fi fo te ye lu ya. O ba ya ko ye pe ku la pe ni fa la ba i ka la le fa ku la ga ya ya le. Ya pa ka kinde la Ulanga ya sila formal ya. Apa sila mai mor ulanga ya ai mai ya mar paku kamal. Wah, Kaya ro ko. ken. Ama fa kai mo kadia fo le ulanga ya ya se ka ya wa fo le
mau buat fam. Ang mga sama mali yo. Ali mo. Ang sa amo sa yasoy. Fai nga mo ya Israel lakto. Lang mo amo sa le na. Yan ikaw wala yasoy alela wa ali mo. Kamar li. Ay fa kaya ay or fai fo nga ya ro. Fai fo. Ya marawa fionga. Fionga yang ali. Ali mumua. Ini berapa poinnya keluar? Mumua. Lagi dua lah baru lupa. Salmau. Ya mari. Saya dah lupa. Ya mari fionga ya. Kung ay ya. Ada kuih tengah dulu. Pusa o pusa ako sentaling kuma. Kailan may option kulepa. Alela mo kaya ya. Bua. Puso aso ya so fi. Ora kele o meio mai muri mai so swani masi. Kangisi mai. Ya ala fi mai u. An mako mai fa fi ku. Oh ya so ang so ipolo gua pi. Kuwa leo tatu paki ya senyor kanyo ya so. Ai fa kaya lela bo ta pasana. Yang mau berkalang resi tinggi sa kawama. Rubiru yang kaya. Baya foi makia mere ferro. Oi kaya ya luar. Pulau ya pulau war muku meriakil ni awa. Pai eyai se sal se uku wasaya. Se lamang aburi kau kemari lo kupak kuah. Naku ni dia. Ya ora federal pun. Dah muku solo muku kupak. Dia nang opak lo muku mikir. Ai fa kaya mun pasis. Ang fa pela kau le ya pasis. Orang kau pasis la mereka alo waking ide. Marai le di mai. Lalu kau wan ko pasis ya suma ini kau wan. Ai ka ko ai nganya ka. Dia apa pengen? Dia apa pengen sekali. Dia apa pengen ya apa pengen. Sawo. Amma iya ba. Pengen kalau saja tai fonga le kaka. Ya. Dia. Ya. Kerja. Kau apa kau lagi? Ibu jadi fashion dah lo foka lo final. Ibu mai ibu kerja. Nah, kau info. Ya. Kau lagi solo pun. Kau kau. Ibu kau beringa. Aida ini malah ese dengan singa. Apa? Ya. Emang kene deh. Dia tiene dia soy ya pues pero ira solo un cuá. Papá,